Дьокуускай куоракка киэһэ 7 чаас 15 мүнүүтэ буолла уонна бу түгэҥҥэ биһиги үлэбитин саҕалыыбыт. Киэһэҥҥи эфир бүгүн чэппиэрдээҕи эфирэ саҕаланна. Үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэр бэрэҕэрдэ буолуохтун уонна билигин биһиги бүгүҥҥү бүгүн киэһэ устата киэһэҥҥи дьарык туһунан кэпсэтиэхпит. Онуоха дьэ киэһэ дьон-сэргэ үлэ кэнниттэн күннээҕи түбүгү мүрүтэн баран тугу дьарыктанар буолаллар эбитий? Эһиги бэйэҕит эмиэ туох эмит дьарыктаах буоллаххытына, сөбүлүүр дьарыктаах буоллаххытына, хайаан даҕаны миэхэ бу WhatsApp нүөмэрбэр суруйаарыҥ, тугу сөбүлүүргүтүн, тугу сөбүлээн дьарыктанаргытын. Уонна билигин мин күндү көрөөччүбэр манна дьигинэн аты ыйытыылаахпыт. Биһиги мин корреспондентым Екатерина Эверстова билигин бу барда. Кини ыйытыы биэрээри барда. Дьокуускай куорат биир хайар муннугар тиийэн ыйытыы биэриэхтээх. Оттон саха дьоно былыр-былыргаттан таабырын таайсар буоллахтара дии. Аны биһиги арыый да аныгы таабырын таайсабыт, онтугайбыт билигин тоҕо эрэ сибээспитигэр тахсыбата. Хайа тоҕо эрийбэтий? Билигин көннөрү боробулаан көрүөхпүт, киниэхэ тиийэбит туһуох эбит ту. Уонна кини ыйытыытыгар эһиги хоруйдах буоллах хоруйгутун биһи нөмөрбүтүгэр ыытаарыҥ диэн ыҥырабыт. 9 914 279 сүрбэкки 62. Быстах хаала турар эбитчи. Чэ, салгы барыахха чоону доҕоттор. Бу сибээспит табылыннаҕына таабырыммытын тайтарыахпыт. Тугу туох таабырыннаах эбиппитий? Оны бүгүн биристээхпит сүрдээх үчүгэй, ол бириспитин эмиэ таабырыммыт тайтардахпытына көрдөрүөхпүт. Биһиги тон үгэс курдук биэрибитин эмиэ сонуннартан саҕалыыбыт. Бу күннэргэ Саха сирин олохтоохторун сэргэх, көхтөөх өттө үгэс буолбут бырабыыталыстыба отчуотугар киэһэҥҥи отчуокка киэһэлэрин аныыллар. Оттон Уус Алдан улууһун олохтоохторун иннигэр премьер Владимир Солодов отчуоттаата. Кини уу сахалыы эҕэрдэнэн саҕалаата уонна истибиттэрин иһин махтанан эмиэ сахалыы түмүктээтэ. Кини саха тылын үөрэтэ сылдьарын итинэн бигэргэттэ. Мин олус аһаҕас салайааччыбын. Ким туох боппуруостаах миэхэ хаһан баҕар тахсыаххытын сөп диэн премьер бииргэ үлэлииргэ ыҥырда. Ити курдук киниттэн бу Саха Республикатыгар бырабыыталыстыба председателин үлэлиэ кэлэн саха тылын үөрэтэ сылдьарын Уус Алдан олохтоохторугар иһитиннэрдэ. Салгы барабыт. Төрөөбүт тыл уонна сурук-бичик күнүн көрсөттөн сылын аайы Национальнай библиотекаҕа сахалыы диктант тэрийэллэр. Быйылгы диктант олунньу тохсус күнүгэр күнүс 2 чаастан буолуоҕа. Манна тэрийээччилэри кытта биһи быһа связка тахсыбыт. Телефонунан биһиэхэ Национальнай библиотека үлэһитэ Надежда Бадмажапова тахсар. Надежда, связка баргын доо. Үтүө кэһэтэ. Үтүө Дьэ, Надежда, бу олунньу тохсус күнүгэр сахалыы дьыктааны дьэ эһиги тэрийээри түбүгүрэ сүүрэ көтө сылдьаҕыт. Бүгүн оттон эһиги араха эмиэ били консультацияны оҥордоххут буолар аха. Аха, бүгүн буолбута. Дьэ, туох тэрээһин буоланый, төһө элбэх кэлэн сүбэ амалланый? Сөп. Бу Саха Республикатын национальнай библиотеката уонна Максим Кирович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет бу олунньу 13 күнэ төрөөбүт тылны сурук бичик күнэ бу бэлиэ кэрэ бэлиэ күн чэрчитинэн олунньу ый 9 күнүгэр 2 чаастан сахалыы диэн диктаҥҥа ыҥырабыт. Бу акция буоллаҕына библиотека көҕүлээһининэн университет өйөһүнэн 14 сылтан ыытыллар. Бүгүн буоллаҕына алта аҥаартан консультация буолла, буола турар буолуохтаах. Сөп, оннуттан бу биһиги акциябыт сыала-соруга диэн оттон тылы таба суруйуу, сурук бэлиэтин сөпкө туруоруу, төрөөбүт тылга харыстабыллаахтык сыһыаннаһыы, сахалыы тыл-өс культурата үрдүүрүгэр бу дьон-сэргэ болҕомтотун туһаайыы диэн буолар. Ата холура бу 5 сыл буоллаҕа дьэ быйылгыта дии. Бу 5 сыл Алтыс сыла быйыл. Алтыс сылын туруйаҕыт. Төһө элбэх киһи сылдьарый уонна ордук чуолаан хайа араҥа сылдьарый? Эдэр өттө дуу, хаастаах өттө дуу? Сыл аайыттан дьон кэлиитэ элбээн иһэр. 105 200, 205 сылын аайынньык элбээн иһэллэр. Ким баҕалаах кэлэн кыттыан сөп. Оҕолор буллаҕына 14 саастарыттан кыттыыны ылаллар көҥүллэнэр. Оҕолор эмиэ хоруйуохтарын сөп. Сөп, хоруйаллар аха. Дьэ, быйылгы диктант уратыта туоххан буолуой уонна улуустарга маннык диктант суруйтарыы баар буолар да? Аха, бу текстыттан буллаҕына бу преподаватель университет преподавателлара бэлэмнииллэр. Оннуттан күнүс бу 2 чааска биирдэ ол биһи тексти билэбит, ханнык бэлэмнээбиттэрин. Оннуттан улуус аайы эмиэ ыытыллар, кинилэр бэйэлэрэ эмиэ болдьохтоох күннэргэ эмиэ ыыталлар бу акцияны. Сен Надежда, оттон бүгүрдү иһиннэриҥ орбуккар махтанабыт. Эһиги бу саха дьоно сэргэтэ төтөрөбүт тылларын билэллэригэр уонна таба суруйалларыгар анаан тэрийэр тэрээһиҥҥит ситиһилээх буоларыгар баҕарабыт. Баһыыба. Махтал буолун. Санатабын чегурду Национальнай библиотека үлэһитэ Надежда Бадымажапова биһиэхэ тахсан, бу сахалыы диктант туһунан санаатын үлэһиннэ, бэйэтин иһитиннэриитин оҥордо, тоҕулунньу тохсус күнүгэр күнүс 2 чаастан библиотекаҕа кэтэһэллэр. Дьэ уонна салгыы эмиэ иннибит чекерэллээхтик хардыылыыбыт, төрөөбүт итин Уһуна киэҥ өттөн биһи толкуйдуур кэмэ түксүн киэһэ буолар булаа дии. Холобур, Россияҕа куйаар космос дьыалаларыгар юристары бэлэмниир кэм кэллэ диэн этиини киллэрэллэр эбит. Ол эмиэ оруннаах курдук буолан эрэр. Холобура, сир хостонор баайа бүтэр уһукка кэллэ. Онон араас дойдулар салалталара ыйга чинчийэр үлэлэри уонна хостуур салааны сайыннарар программалары толкуйдуулар эбит. Ый үрдүн учаастактарга арааран хайы-үйэ баһылыырга бэлэмнэнэллэр. Онуоха барытын саһылыырга анал юристар наадалар эбит. Салгыбырабыт. Онтон сорох экспертэр планета олохтоохторун туох күүтэрин билгэлииллэригэр сирбит биһигини аһатар кыаҕа аччаан иһэрин бэлиэтииллэр эбит. Натуральный ас мэлийэн үөннэри сир кэммит кэлиэҕэ диэн сабаҕалыыллар. Аан дойду үрдүнэн киһи аймах элбээн, натуральный ас тиийбэт кэмэ тиийэн кэллэҕинэ үөннэр эти солбуйуохтарын сөп диэн сорох учуонайдар этэллэр. Билигин Европа уонна Америка дойдуларыгар итинник ас хайыы-үйэ дэлэй. Оттон Евросоюз үөн ас төһө иҥэмтиэлээҕин чинчийэргэ 4 миллион доллары барыаҕын. Ол аата биһиги бу эттэн үүт астан хадыр акасынан үөҥҥэ көһөрбүт ити хайдах буолуой? Кырдьык эбитэ да суох эбитэ да онуохаттан бу курдук сүөһү иитэн олорооччу дьоҥҥо бу төһө оруннаах эбитэ буолла. Ону билээрибит биһиги сахалыы хаастааччылар санааларын ыйытаарыбыт билигин дьэ кинини кытары эмиэ бу вайбербытынан тахсыахпыт. Биһиэхэ бу сибээстэһиэҕэ уонна бэйэтин санаатын үлэстиэҕэ саха аһын тэнитэ дэлитэ сылдьар тэрилтэ Тыгын Дархан ресторан оҥорон таһаарар салаатын салайааччы Константин Матаннанов. Уонна Константин биһиэхэ бу дьэ ама биһи үөннэн үөн аһылыктаах булуохпут онно туох анаалааҕын истиэххэ. Эрэ эмиэ связьпытын кэтэһэбит. Тыгын Дархан ресторан оҥорон таһаарар салаатын салайааччы Константин Матаннанов бу офсенан үөн астаах үөн ас диэн хайдах биһиэхэ бассар ду бассыбат тону кэпсиэхтээх этэ. Бу бүгүн вайбербит олох техникабит ари даҕаны моһугурарын да быһылаах өссө өссө биллэриэ көрүөххэ. Бу манна интернетпит суох буолла быһылаах. Хайдахтыр. Эһиги эмиэ санааты уһурун доҕоттор. Төлөпүөммүт WhatsApp нөмер 8914 дьаллылар. Баһаста кнопкатын баттаан видео диэни. Константин баргын да? Хамыр олорон. Браво. Ити видео диэни баттара баһалыста. Харай, харай олорон. Анам баттыбы дейді. Кэтэһэбит. Тобу Тыгын Дархан ресторан оҥорон таһара салаатын салайааччы Константин Матананов бу биһиэхэ үөн аһылык саха дьонугар бассыа дуо уонна уонна бу манныкка биһит ийэппит дуо диэн санаатын этээри бу сибээһин хайыһатыы. Баһалыста ичи көннөрүн бириҥ эрэ видео диэни баттыахтаах. Алло. Бэлэмнини бэлэмнэммиппит эдьигинэн. Олох эсси видде тоборуулаан көрүөххэ. Билигин үлэлии сылдьаллар. Ол иһин биһиэхэ кыайан кэлбэттэр. Олох үлэ үөһүгэр сылдьаллар. Света баһалыста баттаан биэрэр инне видео диэни. Дьэ, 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 баттаан ыраат. Бо, бо, бо. Константин үтүө кэһэнэн. Доралары. Аха, дьэрэ Константин, олох үлэ үөһүгэр дьэрэбикин олох эйигин ыктыппаппын. Аха, бу ас-ас бөҕө астыы дьаан быһылаах. Биһиги үөн аһылыктаныахпыт да Константин, туох дьаһаныгыный? Үөн аһылык диэ. Үөн аһылык наһанаабар биһи дойдубутугар саха сиригэр бассыбат дьаһаныыбын. Тоҕо диэттэр биһи тыйыс тымныы айылҕалаах дойду буоларбыт туһунан уонна оттон үөн биһиэхэ улаханнык бассыбат дьаһаныыбын аһылыкпыт иһин биһиэнэ туох буолар. Бэйэтэ туох минньигэс элбэх белоктаах саха сирин аһа балыга этэ элбэх. Ону биһиэхэ оннук необходимость наада суох диэн Ото холуура биһиги бу тыйыс тымныыбытыгар маннык тымныыга ол үөн аһылыктаннахпытын арааһа тулуйбаппыт буолуо. Тымныыга ол биһи тымныы булла тымныы сиргэ олордохпут өҥүрүк куйааста тымныы сиргэ олоробут онно үөн аһылыктаннахпытына киһи буолбат буллахпыт диye туох тиһаныгын Хаҕан быста-быста кэлэр. Аттым куйаас Куйааска биһиэхэ улахан үөн көйүүр суох диэхэ сахарыйа. Бу миэхэ быстах хаалар. Алло. Баргын, баргын, Константин. Онтон бэйэҥ амсайа дьыбытыҥ да? Аха. Бэйэҥ амсайа дьыбытыҥ да? Амсайбытым мэрэ, амсайбытым. Онно тут наһаа оннук биһирээбэтэҕим. Туох диэххэ тут үөн үөн ааты үөн биһи көрөбүтүгэр бассыбат диэн. Сахалыы. Бэҕдиэхтэххинэ. Дьэ билигин үлэлии хаһы дьаҕыт та? Биһиэхэ оҕуруоппут аһа үлэн оҕото бу закастарбытын биэрэ турар, заказ бары кэлэ турар. Бу уолаттар сүүрэллэр көтөллөр. Оннук аспытын киэргэтэн таһаарабыт. Оннук. Сөп. Так, уонна тугу кэпсиэхпин Константин, эйиэхэ махтанабын. Бу курдук оттон үлэлээх хамна, ол атытты биһиги үөнү сиэбэт буолуохпут диэн уоскуйдахпыт. Сөп, махтал. Кырдьык оттон бу биһиги бэйэбит үлэлээн хамнаан ынахпытын, сүөһүбүтүн, сылгыбытын иитэн олордохпутуна биһи арааһа үөнүм сэргэ тиийиэхпит суоҕа буолуо дии саныыбын. Онуоха ол барыта бэйэбититтэн тутулуктаах, биһиги бэйэбит үлэлээтэхпитинэ хайаан даҕаны баар буолуоҕа. Оттон билиҥҥи кэм аһылыгын туһунан биир сонун баар. Госдумаҕа тыыга барбатах болдьохторо бүтэн эрэр аһы маҕаһыыннарга босхо түҥэтэри сөбүлээбиттэр эбит. Итинниги тэрийэр эргиэн тэрилтэлэригэр нолуоктааһыҥҥа чэпчэтиилэри олохтуохха сөп диэн этии киллэрдилэр. Оттон итинник аһы эһиги босхо ылыа тигитта. Билигин оттон урбаанньыттар бэйэлэрин табаардарын олох бүтэһигэр диэри батара сатыыллар. Бу маны Госдумаҕа ити болдьоҕуттан тахсан эрэри босхо биэрэри сүбэлээбиттэр эбит. Онон көрөн иһиэхпит. Бу ылылыннаҕына оттон биллэн турар. Биир өттүнэн үчүгэй буолуо этэ, биир өттүнэн ол болдьоҕуттан тахсан эрэри эмиэ даҕаны доруобуйаҕа кутталлаах буоллаҕа дии. Дьэ билигин салгыы айанатабыт күнү доҕоттор WhatsApp нөмербитин санатабыт 8914 279 сүрбэкки 62 диэн нөмергэ эһиги бэйэҕит санааларгытын эмиэ ыытыҥ. Биһиэхэ манна үөн аһылыгы сиэххэ сөбө суох буолуо, онтон наада буллаҕына сиэххэ да сөп буолуо диэн эмиэ уһуруйаллар эбит. Ото кырдьык туох тоһох буолан халлаан хайыахпытый онно даҕаны аһыыр дии. Босхо аһы ылыахпыт этэ диэн эмиэ этэллэр. Ол эрэн то доруобуйаҕа эмиэ буортулаах буолуо дии саныыбын. Билигин киэһэҥҥи аһылыкка тугунан киэһэҥҥи кэмҥэ тугунан дьарыктанаан диэҥҥэ оҕуруотунан дьарыктанарбын сөбүлүүбүн, сибэккилэри, брошьтары, ытарҕалары оҥоробун, аатын Толбонова Саргылана Петровна үлэлээбит пенсионербын диэн наһаа үчүгэйдик суруйар. Махтал буоллун. Дьэ уонна билигин киэһэҥҥи үлэлиир дьон үлэлэригэр сылдьаллар. Биһиги биэрэбит иккис түһүмэҕэр киэһэҥҥи сөбүлүүр дьарыктарын туһунан геройдарбыт эмиэ кэпсиэхтэрэ. Онон биһигини кытары күн Үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүбүтүгэр өссө төгөл буолуохтун. Манна элбэх пайки WhatsApp-ынан таабырыҥы ханна бары таайаары бөҕө дииллэр. Бу таабырын диэн буолуо туттан биһиги тугу эрэ таайтарыахпыт. Ол онтугайбыт билигин аҕыс чааска буолуоҕа. Катябыт телепиэни тоҥон халла, онуттан ириэрэн баран хайан да аҕыс чааска тахсыаҕа. Дьэ биһиги билигин салгыы айанатыаххын кыһыҥҥы уһун киэһэлэр оттон айар дьоҕурдаах дьоҥҥо бір атыҥҥа бардыбыт дьэ. Киэһэҥ үлэлиир дьон үлэлэригэр сылдьаллар була. Дьэ билигин оттон дьон-сэргэ эмиэ ити Тыгын Дархан ресторан курдук үлэһиттэр эмиэ үлэлиэригэр бааллар. Оттон биһи корреспондеммыт Екатерина Эверстова дьонтон тахсан хынньалаҥҥа киэһэҥи хынньалаҥнарын хайдах атааралларын ыйыталаспыта. Ону дьон-сэргэ санаатын истиэҕиҥ. Уһун киэһэлэргэ, кыһыҥҥы киэһэлэргэ тугунан дьарыктанаҕыный? Мин иистэнэрбин сөбүлүүбүн. Тугу иистэнэҕин? Оттон туох биһиэхэ бэйэбитигэр маннык дьарыктанар, нэһилиэкпитигэр дьарыктанар туохтаахпыт, түмсүүлээхпит. Ханнык нэһилиэккэ? Уус Алдан Найахытыгар. Иистэнэр этим хөп, ону испин бырахтым, хараҕым ыалдьар олун. Ити хоһоонноргун бэйэм наһаа сөбүлүүбүн. Ото хоһооннор маннык туохтуохпун иэйии киирдэҕинэ мин айабын игин Киэһэ миэхэ кылгас Эттэҕэ гин иһин босхолонобун эттэҕэ. Антон час курдук интернеккэ бэһэ да олороҕун, көрөҕүн. Онтон сонуннары көрөҕүн телевизорга. Телевизор сонуннартан да көрбөппүн. Мин үлэлиибин. Олох хойкул үлэлиим үлэһин соло. Соло суох олох. Ювелирка үлэлиибин. Ол иһин олох соло суох. Тиэннэрбин кытта олоробун. Бэйэм сүөһүлээх киһиттэн хаста да сүөһү киэһэ үлэттэн кэлэмэ сүөһүгэ. Ханна сүөһү тутаҕыный? Бэйэм чааһынай. Дойдуга? Дойдугар аха. Горнай, Меджистер. Иллэҥ суох. Иллэҥ суох. Кырдьык оттон киэһэ өттүгэр киһи иллэҥ да буолбата буолуо, оттон эһиги туох дьарыктааххытын эһиги миэхэ эмиэ суруйа олоруҥ, мин ити курдук кэмиттэн кэмигэр ааҕан иһитиннэриэҕим. Оттон билигин биһи ханна эмэ бараары гыннахпытына 2ГИС диэн анал сыһыарыынан туһанаммыт аадырыспытын ыйдарабыт, олох хайдах 2ГИС-э суох олорбуппутуй диэбит курдук. Бу ханы тиэрбит бүгүн биһиги ыалдьыппыт бу ГИС диэн анал программа туһунан кэпсиэҕэ, ол 2ГИС диэн ГИС диэн технология биир хайысхата эбит. Ол туһунан биһиги кэпсэтиэххэ. Уонна бу ГИС биһиги олохпутугар хайдах дьайыаҕай? Ордук чуолаан сир тыырарга уонна бу тыа иһиригэр эмиэ туһанарга ол туһунан кэпсэтэбит. Эһиги ыйытылах булахатын төрдөн 239 нүмергэ студияҕа эмиэ эрийэн кэлээриҥ. Дьэ, бүгүн биһиги ХИФУ аспирана Моисей Захарову баһаалыста студияҕа көрсөбүт. Моисей үтүө Түкэн. Түкэнэ? Түкэнэ. Инне олорна күлсэ. Дьэрэ Хотугу Илиҥҥи федеральный университет аспирана булаган ГИС технологияны туохха туһанахха сөбү. Чама кырты барыхар эти тугис диэн ГИС метео индиэн итер атын атын быһалаахта. Аха, олох олох улахан араас араастар алгынан барыта биир сиргэ оҥоһуллар ГИС диэҥҥэ. ГИС диэн буллаҕына расшифровкатын баһардахха географическая информационная система диэн. Өссө кылгатан геоинформационная система диэн ааттыыллар. Ити холобур биһи чинчийэ дьон учуонайдар чинчийэн быһаарбыттар холобур биһини тулалыыр информация туох баар эйгэбит барыт аҕуһун биэстэн тоҕуһун бырыһыана дылы маннык территорияҕа хиргэ привязанный. Ол эбэтэр ханнык баара хиргэ кини бар. Оннук данныйдары биһи геоданные диэн ааттыыбыт. Оннук онну буллааны ГИС именно бу геоданныйдары хомуйарга, анализтыырга уонна кинини көрдөрөргө, визуализируйдуурга, ону таһынан буллаҕына ол бар данныйдартан өссө данныйдары хостооһун, дата майнинг хостооһун именно вон средата. Ол ата били холобур ГИС 2ГИС диэтэхпинэ бу именно тугуну тугу хайыр дикини спутнигынан көрөн картаны көрөр ГИС метео диэтэхпинэ эмиэ били аан дойдуну барытын көрөр курдук. Ол ата чатуара ник сиргэ сыһыннах булан. Аха, холобур бу көрүн былыр буллаганы хайдах да. Барыта дьон он хантан биһиттен а пункт аттан быга барарыгар холобур бумажнай кумааҕыга улахан картаны туһаналлар эбит буоллаҕына да онно холобуран элбэх информацияны хайдахтаан угар кыаҕын кумааҕын ограниченный онно буллаҕына хуруйаҕын эрэ бу онтон буллаҕына ГИС диэн буллаҕына система буоларын быһыытынан эн бу биир объекка ынырык элбэх төһө баҕара информацияны иһимиэхтэн сөп аатыттан хаҕалаан хас киһи олорорун ол диэҕэ аадырыһын ол туох баар информацияны төһө баҕара уган уган иһимиэххин сөп ону таһынан холобур оннук ньыманнан туһанан ол ГИС метиан холобур погоданы хас градус буоларын иһин угаллар бу. Ол иһин буллаҕына билигин эн хайда 2ГИС диэн да холобур диэни баттыгын ол дии туһунан эйиэхэ туох тахар информацията аадырыһа ханнык организациялар бааллара НВК Саха дии курдук ол иһин буллаҕына ГИС диэн именно бу үтүө курдук инструмент Болар эбит. Ол ата холобура мин сир ылар гыннахпына эбэтэр эчэ хаһыстыба тегерин туһанарбар хайдах быһалахты биһөлүөнэктээхпит, хайдах туһаныктаахпыт этин? ГИС буллаҕына туохха анаан именно дьон холобур бу боростой киһи туһанарыгар диэн бастаан публичный кадастровай карталар диэн бааллар именно ГИС среда химиллибит ону Росреестр оҥорор онно бу хас биирдии киһи учаастагын бэйэтин ханнык киһи сөбүлээн көрбүтүн холобур бааратлаһын диэн буллаҕына дии була холобур эмиэ киирэн көрүөн сөп ону таһынан Саха ГИС диэн портал бар геопортал ол иһигэр киирэн маннык ГИС диэн бу барыта слой курдук маннык үдүдүтүөр сыталлар хастаҕаны маннык листер ону буллаа холобур биири ылан баран эн буллаҕына бу космос снимогы көрүөххүн сөп бу сири хайдаҕын кыһын хайдаҕын хайын хайдаҕын күһүн хайдаҕын Ону таһынан буллаҕына кини буллаҕына бу уулаах уута уһуохту уулаах төһө ылыйарын бу аттытыгар туох-туох баарын ону аттытыгар бу холобур особо охраняемые природные территории диэн баар дии ытык кэрэ сирдэр диэн онно олор холобур аттан чугас туораах да баҕар ол эн көрбүт сирин олохтоҕуна аннык охраняется маннык баши ким да ылыһуохтаах эрэ буолуо онну эми барытын бу барытын именно территория привязанный маннык көрдөрөр. Эти сайттах то эбэтэр телефоҥҥа биле сыһырыы быһыытынан хачайдыахтаахпын. Ону телефоҥҥа сыһырыы быһыытынан эмиэ качайдыаххын хэп, ону таһынан буллаҕына эмиэ барыта сайтка геопортал быһыытынан. Конечно, быдан ордук эн улахан туха ноутбукка дуу эбэтэр компьютерга олорон эрэ арыйан көрөн түргэн интернекка көрүөххүн хэп. Ото холоро ты хайсыбатынан жартанарга биле тоқ бааһыналаах эбэтэр оттуур сирбин игин кини ононун көрүөхпүн сөп. Мин ол туһунан маннык этиэхпин, бити уже атын хайысха, эп ГИС для сельского хозяйства диэн туспа улахан эмиэ халаа бар. Ол иһинэн була холобур маннык умное земледелие диэн бар. Ол билигин биһи бу кэнники сылларга күүскэ беспилотниктары туһаны хайынна, беспилотный летательный аппараты, холобур квадрокоптер, дрон да. Оны буллаҕына камератыгар буллаҕына камератын модифицируйдаатахха холобур кини инфракрасный диапазоҥҥа устуон сөп буолар. Оччоҕуна билигин тас дойдуларга омук дойдулара онтон центр Россия центра даҕаны Центральная Россия даҕаны бу квадрокоптердарынан, беспилотниктарынан туох баар бааһыналара барытын усталлар. Оны мониторинг ыталлар. Хас сыр аайы усталлар, оны буллаҕына оннук устаннар кинилэр бу онно үүннэрэр туохтара төһө үчүгэйдик үүнэрий уонна бу бааһынаттан төһө урожай ыларын оттууллар. Ону таһынан ол инфракрасныйга устан индекс влажности диэн. Холобур бу бааһынаны ууннан ыһар туох баар тэрил. Ол холобур ханан эрэ уже хиктээх, ханан эрэ кураанах. Ону буллааны постоянно били барытын тэҥҥэ укуппакка холобур именно ханан кураанаҕын онон эрэ кутан ханна уже увлажнение аһара күүскэ баран эрэр буоллаҕына онно укуппаппын диэн эмиэ манна араастаан. Үчүгэй байбыт. Ото итини биэримит хаһайыстыба биэхэ туһанар быһылаахта билэн да. Онтон биһи бу кэнники быйыл дьэ хаҥарды хайаан эрэ кэпсээн бу уопсайынан хаҥа специальность бу ГИС ГИС диэн бу биһи диэки бу хаҥа күүскэ киирэн эрэр ол иһин бу дьэ сүрүннээн буллаҕына улахан это хаһайыстыбаларга аналлаах оннук кыракый бу туохтарга улахан орону хупул баҕар билбэтим онтон ол гынан баран мин холобур бу сүрүннүүр үлэм уонна үөрэҕим оннугар өссө туохха үлэлиибин оҕолору кытта үөрэтэбин детский технопарк онно гео диэн именно хайысха бар ол иһинэн булла биһи оҕолору кытта дроннары модифицируйдаан баран кинилэри бу именно оннук съемкалары оҥорорго чэпчээн хайыһардыыбыт. Холобура итини аны хас эйиэхэ хакастыахтарын хөп тоҕол оннук бэйэлэрин сирдэрин, ити бааһыналарын оттуур. Онну гыныхха хөп, в принципе. Эти холобур төлөбүрдэх туй бетер биһи оннук үлэлэри ыытайык бидиэххини бастан да чинчиилер улахан ыгдыр дем Ивана прикладной хайыскабыл хух ол гынан баран баҕардаха онну гыныхха хөп. Аты бэйэҥ ордук ити хайа хайысха тирүүллигин ити ГИС Мин мин бэйэм ГИС уонна дистанционное зондирование землины буллаҕына хири дистанционный устааһына ландшафтары үөрэтээһин отуна. Холобур икки хыл устата икки магистратурам хылын устата мин ландшафт именно киһини кытта бу хайдах хибээстэһэрин киһи ландшабы хайдах көрөрүн бу ГИС нөҥүө үөрэппиппит. Ол эбэтэр бу холобур хайа баара норуот да киһи даҕаны бу тулалыыр эйгэтин көрөрүгэр киниэхэ хайыыры ол сиргэ аат биэрэрди. Ону биһи булла география топоним диэн ааттыыбыт, это географическай аат диэн ааттыыбыт. Ону буллаҕына онтукайын эмиэ биллэн турар сиргэ привязанный да, бу конкретно биир точка, эбэтэр биир алаас, биир күөл ол ааттанар, ол эбэтэр бу уже кини географическай маннык кемтелэх, онон буллаҕына Эвестен би ону барытын база хомуйан баран анализтаан бу холобур биир улууска хас даҕаны маннык туохтар үөскүүллэр точкалар бу холобур бу сиргэ үксүн буллаҕына хаха топонимнара онтон ханнык эрэ иһэригэр буллаҕына эбээн топонима эбэтэр үксүн үрэхтэрэ буллаҕына эбээннии аттаах буолуохтарына онтон атын сирдэрэ буллаҕына хахалыы аттаныахтарын сөп онтон букатын даҕаны населенный пунктара буллаҕына ньуччалыы да ааттаныахтарын сөп эбэтэр атын происхождениялаах ааттанан ол үөрпүппүт. Ону ким эрэ киллэрэн биэрэр да ол? О, ону бэйэбит киллэрэбит. Бэйэбит көрөбүт. Ону буллаҕына онтон биллэн турар били этимологиятын ол тыллар значениеларын туохтар лингвистэр үөрэтэллэр. Ону ол кинилэр үөппүттэн эми биһи туохха гиска уган биэрэбит. Онтон онтон эппитим курдук ол ол информацията атын информацияны хостуур буллахпыт. Сүрүннэн чинчи Оны буллаана барытын визуально бу карта быһыытынан көрдөрөбүт. Манна ити бар, хэ? Куоракка хаһан панорамнайды көрдөрөр буолар диэбиттэр. Панорамный куораты. А, ичинне буллаҕана улахан үлэ барын наада. Куораты панорамный холобур эһи ити араската дьоннор Google Earth диэн сервиһи көрбүттэрэ буолуо, онно холобур омук дойдулара, Европа дойдулара, Америка дойдулара барылара 3D населенный пунктар барыта 3D маннык көрүөххэ сөп. Ол этэр буллаҕын хас биирдиини барытын маннык объемнай оҥорбуттар. Биһиэхэ Москваҕа даҕаны сорох дьиэлэр эрэ оҥорбуттар, онон Россия өссө онон улахан үлэ барыан наада туспа. Олох туох эбит, этэргэ олохпут сайдан иһэрэ көстөр, бу маннык курдук кэпсээнтэн киһи эрэ ыстылыр курдук, оны элбэх бак ыйытыы киирэн эрэр сөп. Оны биһиги билигин кыйын хордааппыт бириби бүтүүтэ киирэнген эмиэ хоруйдуоҥ диэн эрдим. Онон күнү көрөөччүлэрбит бу гео диэн технологияҕа сыһыаннаах, ГИС диэн технология сыһыаннаах ыйытыылаах буоллаххытына билигин ыыта олоруҥ, биэриибит бүтүүтэ хайаан даҕаны Моисей киирэн хоруйдуон буллаҕа дии. Сөп, онон бу бастакы кэсээнигэр махтар элбэх пай киһи иитэр. Онон хайан даҕаны биэри бүтүһэр кэтэһэбит. Күнү көрөөччүлэрбит, аны билигин биһиги салгыы айаннатабыт уонна кэрэ ардырбытыгар киириэхпит дьарыктарыгар. Күндү көрөөччүлэрбитигэр өссө төгүл үтүө киэһэннэн биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит уоннаттан бүгүн чэппиэр уонна биһиэхэ эриэн кэлиҥҥи тиһиги санааларгытын эмиэ ирдэйхитин ватсабынан эмиэ ыытыаххытын сөп аҕыс 914 279 сүрбэкки 62 итиннэ төрдүнүккэ тутаҕыс 97. Кыһыҥҥы уһун киэһэлэр айар дьоҕурда дьоҥҥо күүтүүлээх кэмнэр буолаллар. Кырдьык киһи тон маннык чуумпу кэмҥэ ханна даҕаны ыксаабат барбат кэлбэт кэмҥэ киһи айар-тутар, үлэлиир, тугу эрэ иистэнэр була иистэнэр, уһанар була уһанар. Ордук кэрэ аҥардар оттон күннээҕи түбүк кэнниттэн бүгүн олорон били кэрэни айаллар. Мин биир идэлээми Катерина Эверстова эмиэ биир кэрэни айар талааннаах киһиэхэ тиийэ сырытта. Ону кинта билсиэҕиҥ, бу сюжеты көрүөҕүҥ. Оо, кырдьык киһи этин-сиинин наһаа чэбдигирдэр эбитчи. Итийэн киирэн барда дии Галина Михайловна. Инни гынар. Хааныңар киирин түргет. Маны эппин бартын массажтаныхпын сөп да. Аха. Көрөөччүлэрбит үтүө киэһэннэн биһиги кылынан сиэлинэн баайар Иистэнньэҥҥэ кэлэн олоробут. Илиитигэр талааннаах Галина Михайловна Бубякина бу дьарыгынан утумнаахтык дьарыктаммыта 5 сыл буолбут үһү. Дьэрэ ис суолтатын эн кэпсээ эрэ бу туох туһалааҕый киһиэхэ? Бу угунньа дэнэр. Бу туох атах таҥаһыгар угуллар, ону холобура дьоннор араастаан сакаастааччылар халыҥ халыҥа сакаастаатахтарына олох булкайын барааччылар сакаастыыллар, сорохтор бачыҥка иһинэн араас чараас гынаар дииллэр. Уонна булана туохтыыр главное була кэппиттэр була этэллэр туох диэн. Киһи атаҕын уутун оборор диэн. Аха, ол иһин була били атаҕа уулаахтар билин булан өксүлэрэ били атаҕа уулаахтар били китайскай таҥаһы кэтэннэр ол ол онно наһаа үчүгэй диэннэр хайҕааннар специально заказтааччылар. Оччо сахалыыта угунньа диэн. Угунньа диэн. Бу Хайдах быһыылаахтык баайалларый? Угунньаны буллана бу бастаан бу хаҕалаатым. Бу куукула оҥордум. Тыытаммын куукула оҥорон бараммын бу сап оҥордум. Бу сап оҥордум. Сап оҥорон бараммын сабын булла холобура бу иһдэр сап сап булла. Хөп. Бу саптарбын ыламмын буллаҕына үс баттах гына өрөбүн. Бу быстал бысталыы бысталыы бу. Бысталанар. Быһылыннаҕына бу маннык гынаҥҥын киһи барыта сатыыр үс баттаҕы холобура. Баран шаблон оҥоробун. Ол шаблонум кытыытыттан уже тигэн шабломмун иҥиннэрэбин. Уонна ол кытыытыттан тигэн хаҕалыыбын. Күн таххарын хоту курдук курдук быраабылалаах тигии. Баттах курдук бу өрдүҥ даҕаны тиктиҥ даҕаны бүттэ. Туох да улахан. Маннык тапочка эмиэ оҥороххо курдук эбит А тапочка оҥороллор, оҥороллор. А тапочка эмиэ оҥороҕун. Аха, только бу тапочкаҕа халтырхай, аны түгэҕин булан туохтыыгын, кожалыыгын. Булыр уонна ти бу сиэли булан хайыылар эбит. Этэрбэстэрин иһигэр тыытан бараннар этэрбэстэрин иһигэр уган кэбиһэллэр эбит. Хөп, просто. Ол уган бараннар кетен кэбиһэллэр, ичигэс боллун диэн. Били кетен кэбиһэллэр, онтугайдара онно тэпсиллэн тэпсиллэн бэйэтэ онно туох курдук кээнчи курдук буолан хаалар эбит. Аха. Өрбөккө ген борос уган кэбиһэллэр. Аха, уган кэбиһэллэр. Онтон бу диванын эмиэ маннык сиэлтэн оҥоһуллубут эбит дии. Хатыылаах эмиэ. Бэйэтэ массажер димиэ. Массажер. Бу баланы сөрүө дэнэр. Эн маннык сөрүөҕэ утуйабын диэбитин дии. Бу утуйар тугум бу массажер. Бу. Ити буолаары сымнаҕас сиэл туох исписаннан баайы аныгы аныгылыы. Аны атаххын уураргар эмиэ. Буолан атах атах ууран атах тилэҕин массажтыырга бу бу массажердар. Холобура. Киһи билин пяткатыгар элбэх точкалар бааллар. Аны туран сразу маннык атаххын алаңын, атаххын туохтааҥын, хаамаҥҥын, өссө туохха хытаҥҥын, уже бэйэҕин массажтанан тураҕын. Араас чаппараахтары, дойду гербэлэри ниин эмиэ оҥорор эбиккин дии, көрдөрүк хара маны бу. Эмиэ сиэлинэн. Аха, бити барта сиэл. Бу була эмиэ смысллаах оҥоро хатыыбын, тоҕо диэххэ били Бүлүү ыһыаҕар барарбар ити Бүлүү гербэтин оҥорбутум. Онтон Якутскай ыһыаҕар кыттарбар Якутскай киэнин ити оҥорбутум. Ону бэйэм төрөөбүт дойдум киэнэ Чинэкэм киэнэ. Туох туохаха хирин киэнин оҥоро сылдьабын. Уонна быйыл нам олоҥхотун ыһыар кыттаарыбын нам гербэтин оҥорор баҕа санаалаахпын. Сөп, онтон бу маны арай төбө мыдьыы планы хайдах туһаныахпын сөбүй бу массажер? Төбөҕө арый атыннык оҥотторооччулар. Бу маннык курдук синньигэс уонна кэннэ баайыллар гына эриһинэлээн, эриһинэлээн баран били маннык төбөҕө размерынан кэтэн кэбиһэҕин тинник. Бу маннык курдук. Кырдьык интэриэһинэй эбит. Бу маннык телевизор көрө олорон дии. Телевизор көрө олорон. Бу маннык Оны көхсүгүн массажтанаҕын, оны атаххын массажтанаҕын. Дии. Дьөһөгөй оҕотуттан барыта. Барыта дьөһөгөй оҕотуттан. Туох дьөһөгөй оҕото тасахалар бэбит таҥарабыт буоллаа дии. Ол иһин буола холобура ити хэлэппэ да буоллун, туох да буоллун, холобура энергетиката аҕыйаабыт курдук буоллаҕына, хөп туохтыгын күҥҥэ таһаараҥҥын дэлби энергетика бэрдэрэҕин. Холобура ити туоххун хэлэппэ оҥотторбуккун, манныккын, бу маны. Оччоҕуна күнтэн кини олох энергия ылан эмтиир күүһэ күүһүрэрэ. Дьэ ити курдук маннык массажердары оҥостон чэгиэн чэбдик буолун күндү көрөөччүлэрбит биһиги Галина Михайловна Бубякинаҕа ыалдьыттаатыбыт. Эһиэхэ анаан үлээтибит Екатерина Эверстова, оператор Павел Пахомов. Наһаа үчүгэй эбит. Ити курдук Галина Бубякина диэн талааннаах, кылынан иистэнэр талааннаах киһиэхэ биһиги корреспондент Екатерина Эверстова ыалдьыттаата. Өссө биир талааннаах ыалдьыты мин бу студияҕа тутан турабын диэххэ. Көрөгү курдук бу хартыынаны омос көрдөххө таҥаһынан да оҥоһуллубут диэххэ сөп буолар аха дии. Бу хартыынаны ол эрэн таҥаһынан да буолбатах, кылынан да буолбатах, көннөрү уруһуй да буолбатах, бу барыта оҕуруоннан тиһилэн оҥоһуллубут хартыына. Бу үлүгэрдээх улахан хартыына оҥоһуллан өссө Гиннес рекордугар киирдэ. Бу туһунан кэпсээри бу маастара, ааптара Ульяна Нохсорова кэлэн Ульяна Михайловна үтүө кэһэнэн. Үтүө кэһэнэн. Дьэ бу манна хас да хастаах дьиэни бу барыта? Бу буоллана 100 метрэ 65 метрэ 35. Ити бар. Бу барыта, бу столаахтаратын тухары барыта 400 тыһынча оҕуруо. 400-тан тахха тыһынча Ону хайдах бу үлүгэрдээҕи олох киһи кыайын өйүгэр батарбат, дьэ хайдах үлэлээтин, төһө хайдах барытын оҥордугут? А мына эскиз оҥорбутум, ол эскизпи манна буруһуйдаан бараммын акриловая краска, туох таҥас краската бар, онон уруһуйдаан бараммын. Оттон аны оҥоро олороммун эмиэ арык сөбүлээбэтэхпин онтукпун эмиэ маҥан красканан краскалаан кэбиһэбин. Онтон эмиэ то төбөлөрө улахан баай буолан хаалар, то тугу эрэ табыллыбат буоллаһын. Оччону төттөрү барты көтөрөн баран аны төттөрөн сирэйи оҥорон сирэйигэр киһи эридинэ. Самое главное то хараҕа булла. Киһи хараҕа киһи сирэйи то бар тугун биэрэрэ. Антон бу айылҕатыгар, конечно, улахан тугу көрсүбэтэҕим. А так булла бу Харама хайатын кыз сирэйи. Харама хайатыгар кыз сирэйи кытта көстөрөбүт. Кыз сирэйи. Бу деконнартык көрөн берер бу манна кыспытын көрдөрүөххэ. Бу бар эбит. Көрүҥ бу. Бу түс сүүс оҕуруону барытын тиһиэххэ диэтэххин дэх түс сүүс тыһыынча өссө. Хайдах үлэлээтигини? Хаама интириэһинэй дьэ хас күн онно хайдах хас Оттон почти күн аайы үлэлээн икки жыл курдук үлэлээтим. Икки жыл. Бу туга дьиҥинэн живопись буолла курдугай основном. Бу аҥаардас биирдии отунан барыта киллэрэн. Бу бар дии көрө. Бу биирдии отунан айас. Ол иһин ыарахан оттон однотоннай оҥорор диэн чэпчэки. Киһи төһөнү баҕарар тигиэн сөп. Биир оҕуруун төһө олоруохха Биир оҕуруну төһө баҕарар тиһэ олоруохха сөп. Ото буддук оҥорор ыарахан ол тугун биэриэхпин бу допустим айылҕата Көрө бу бу харыйа. хайдар үһүмү күлүктээх булуктаах туохтаах булуктаах бу мыраанын тэйиччи бу дикинен бу хырдык өстө көстөрдү бу эмиин тетин ити анатах туохтар бааларын көрдөрүөхпүн наада чоннук олин ыарахан бу туох бар ойуулара барта киһи ааҕан барта орун олорон иһиэхтээх була. Холобура биир киэһэ төһөл баккурун тиһэҕин? Эттэххэ чэпчэки. Кыралы бу однотонный курдуктар тигэр түргэн буолла. Онтон улахан детальлары бу хирейин оҥорорго иккилии нэдиэлэгин даже барын сөп. Кыралы бу кыыһыҥ олох бэйэҥ курдук эбит. Бэйэҕэр майгынаттын да эбэтэр хайдах? Ох, аеста бэйэм оҥорбутум. Туохтан ыламмын. Өйгөр кэлбитин. Өйбөр кэлбитин. Онно тэн руһуйдур таланнах буллагын ди. Оттон нам уруккутунан училищены бүтэрбитим. Ону манан түгэнэн хата учителларбар улахан махтал. Көрөн курдук араха маннык Гиннес рекордугар киирбит суоҕа буолуонна чону бу хогото хүлэ буллаҕа ди. Бу пока хогото хогото хүлэ. Мана ол аагалларыгар кинилэр хас бидди хоронканы бартын Бартын бу бидди оҕуруона бурдук бурдук ааҕан баран төгүллээн кээспитим. Бэйэҥ өссө түс тыынчы диэн ахпытында. Бэйэм ааҕарым була. Кинилэр ааҕаллар дуктан. Ото бартын ааҕаҥҥын бартын видео стаҥҥын бартын онно ол ыытаҕын онно бу сертификат бу кэлбитэ. Көрдөрүөххэ сертификаппытын. Россия рекордтарын кинигэтэ диэн эбит. Гиннес потах пладе Россия рекордун кинигэтэ. Россия рекордун кинигэтигэр бу сертификат самая большая картина из бисера в России диэн. Көрүҥ бу наһаа үчүгэй Ульяна Михайловна 131 сылы аҕыс даҕаны 162 сантиметрдаах диэн олох. Бу сыыһа 2 сантиметрын сыыһа. Бэйэм сыыһа хайаан кээспит. Онну гытан кээспитим. Онтон билигин бу өссө тугур оҥоро сылдьаҕын? Билигин була бу байанайы оҥоро сылдьабын. Бурдук. Бу мантыктарбын билигин кэнникен аннара түр хаяммын тыалы миннем. Онно бу барта тумаҥҥа үсүтэн хаалыктаах. Бу бурдук уруһуйдуубун бу көрдүм. Бу хеджеребит уруһуйа. Уруһуйдар хеджалар. Бу көстөллөр. Олох күстээх үлэбитти. Хаян да икки бүкүлэ болар була ди уруһуйуң өссө таханан бисер оҕуруоннан тиһэр. Отто бачча бак оҕуруону хантан ылаҕыный? Бисерный лавка диэн диэхэ маҕаһыын бар, ол онтон ылабын онно. Онно манна хыртахпына наар бисер хомуйан тахсабын. Лена Михайловна, эн бэйэҥ бу туох эмит атын дьарыктааххын да эбэтэр олох манан өрүллүөхтээхпин? Ото дьигинэн булан мин ити куклайыным сыра көрөбүн гынан бараммын сааһым ыраатан хаалбыт курдук. Кукланы оонньуурга диэн. Буох, оонньуурга диэн бота оҥорорго, потому что иһин бу матыкпын наһаа сөбүлүүбүн. Ону аны атыҥҥа хайатахпына оччо матыкпын бараҕыахпын наада курдук. Хайдары бу наһаа элбэх бириэмнылар оҕуруо. Бу. Ол иһин ладно оҕуруонан нар барабын диэн итирдик бэйэм быһаарыммытым. Оччо ол аты киэһэ буолбатах эн күнү быһа да? Мин күнү быһа пенсионерка буоллар. Ол иһин күнү быһа. Ата хараххар эгин ичи борту буолбатта. Иһин бортулаах буолу. Бортулаах. Ол гынан баран бэйэм бурдук диэн хайыбын. Бу оҕуруону көрөбүн дии, аны туох туох Хараҕын харата. Зарядка бар дииллэр дии. Хара маны бурдук чугаһы көрүөхтээхин, онтон ырааҕы көрүөхтээхин. Чугаһы көрүөхтээхин, ырааҕы көрүөхтээхин диэн. Бурдук диэн сэрэкэлиин. Ону оннук курдук булар матыкпын көрөбүн, онтон телевизорбун көрөбүн. Манны көрөм, ону телевизор көрө көрөлөр. Ону ону ханаабар инне диибин. Көрүҥ эрэ бу 400 тыһыынчаттан тахса оҕуруо бу манна барыта тиһиллэн бу курдук үчүгэй хартыынаны Ульяна Михайловна оҥордонон дьэ Ульяна махтал буоллун. Онусы даҕаны үлэни кэтэһэбит. Махтанабыт биһиги кылгас реклама кэнтин тах көрсөхпүт. Күндү доҕоттор, билигин бу мин Катяны кытта связка таҕыстым. Олох телефону тоҥо лиганы ыйытах соқонтон бириспитин баары. Фуджара Катя, сылы беребин тугу тайтырбыты? Үтүө Үтүө киһинэн 38 градус тымныы билигин мин телефонум олох тоҥон эрэ. Кыламаным барыта кырыа буолла. Таабырыннаахпын күндү көрөөччүлэрбэр. Бу мин циркэ кытаҕар турабын. Кэннибэр будка турар маҕан. Көстөр да? Бар бар. Бу. Ити будка иһигэр туох баар буолуой көрөөччүлэрим таайыҥ. Таайбыт дьону бириис күүтэр. WhatsApp'тан, телефоннан. Спасибо көрдөрүөххэ. Так, будка көстөр. Де көстөр де ол бу бу бар эбит аха. Де ити Сирке кытагар турар. Итинне туох бары диэн ыйытар сеп. Онуха сеп мактал мактал Катя. Все бай. Те тоңома диагын бара. Чакада. Ото дагыс градуска телепени тоңо халыр жир. Бу улуу спорт тен нахачугай магыһынтан сертификат ойнотобут. Бастакыннан ити ыйытыга хоруйу болбут күндү көрөччүбер биһиги бу бириһи туттарыахпыт сөп. Онон же улуу спортка бу икки тыһынчалаах сертификаты бердилер. Бу улуу спорттен туймада аты эрген кенигер бэһис тәске бар эбит. Бу бириһи ылын бағалақтар, ити Катя ыйытыытыгар жа хоруйгутун WhatsApp-ка суруйум. Ағыз 914 219 сүрбекки 612. Биреметнен көрөкпүт, амбастан ким ыппыт эбити кини хоруйдуга. Кататын. Улуу спорт. Жа билеген аны салгы иметтен ыйнатабыт, онна бу Аныгы кем олонхоһута Юрий Борисов атта олонхоһуттар артыктарынан ытык кырдьаҕастарыллыктарынан диэн бырыйыгын саҕалаата. Кини быйыл олонхо ыһыгы булуһугар сылдьан олонхолуур дьону кыттыыры хору кэпсэтэр, улуус биллилэ олонхоһуттарын туһунан кэпсир, оннусы олонхолуур. Ол туһунан кэпсир. Хатун биһиги саха дьонно биле былыр былыргаттан киһэҥи кэмҥэ үс түүннэх үс түүнү быһа олонхолуулар диэн мээнэҕэ пэттэр, оттон бу билигин маннык олоххо биһиги олонхолуохпутун сөп уонна олонхону биһи хайдах гынабытый диэн. Онуоха дьэрэ Юраны биһи студия робот Юра баһалыста. Студия кир. Оларынан кебис. Дьэрэ Юра, бу аттаах олонхоһуттар артыктарынан ытык кырдьаҕастар ыллыктарынан диэн Бу проект туһунан кэпсээрэ бу хайдах проект, туох проект? Отто бу проекттен ычат олонхоһутун республиката общественный түмсүүлэхпит эдэр олонхоһуттар. Ол түмсүү киллэрбит проега, ол бите чулан холура мин, онну булааны туохтен. Бу проект ис хоһоону былыргылы олонхолооһуну намга бу олонхо булары турарын сибэстен нехилиня кең эгега көддөрүү. Ол бите культура үлэхеттеригер, үөрэгери үлэхеттеригер итинне булан ким бара багалаахха фольклорунан жыртына жоннорго. Ол бите була былыргылы хадда олонхолуулара битти буллахына холбура олонхолуохтарын ине серин ситерен туомун толлорон бастан уос ахарырыанылылара бит. Онто уос ахарыры каньытын олонхолуулар, олонхолоон бите баранны кудурук салайарырыаны ыллан эхитинерелер бит. Чону була жа Кутурук салайар ден жабу мен олонхолан битен бараммын. Олонхоо туохтаҕаны төрүт сыһыаны суох тойугу ду ырыны ду ыллан эхитинериэхтээхпин. Чону буллаана жабу наһаа чой ырыһыт буллаххына эбэтэр олонхоо буллаххына кэннигиттэн тылчы эбэтэр оннук абааһылар ыллыһахтарын сөп. Оннук үһүйэннэр элбахтар ди. Улһин буллаана онтон сибэстэн били бэйэтин куоттурунан олонхоһот бэйэти куотан берер холобура ол айылартан иччилэртэн холобура. Батыһахтарын сөп диэн эбит. Аха. Оннук. Онуттан буллаана бу проект ис чиңе дем була бәти бәтиттен сагыллан баран ихтах. Оны була ис хохон самый бастыдан тура ис хохону билиңи социо культурная гага былыргылы лоңколоһун үйетитилен салгы сайдан баран хеп туден вопроска коруйдуктаах биһиги бу проект экспериментальный проект хеп. Оны буланы холобра бәлерен араллар нам нехилектора быйыл бүгүн бу рөбүллеге бихистиякпытын багарабыт диэннер бәлерен араннар былыргылы холобура олонхоотон гаран олонхоотоллар булады. Онну көнөрөн олонхоотоллар, оны олонхоотон битама атах саболоңа төлүллер. Ол атах саболоңун ыламмын жа проездынамын халгын эхилекке бараттаахпын. Онтон ол нехилектен проездынамын жокусая келебин, онтон келер өрөбүллеге ол тугунан атах саболоңунан проездынамын онтон келен нехилекке барат. Оннук чаманы Биле атах саболоң ден биле былыргы олонхоокка холобура туох иген бер булактар детта ба. Онтон аха биле урут туох хаңас туох аттагана биле Үсей олонхоттага убаханы убаханан берелер эбит. Онтон ортохор олонхоттага булана онтон кара олонхоттага буллагына чай табах күннәгә тух же таханага эрген олонхоттага оны берелер эбит. Хурияллар ахтылаг. Ата же билигин бу Юра Борисов бу билиңи кемге бу аныгы уяга инник ыңырыкка сылжар согото олонхот болор буланди. Э баллар. Баллар да. Кычагыстар баллар булай. Бу хаңа саңа бурулан рабин тоя таген бу идеяны төбөбөр иңерен жутум ратта оны же бу тохпар эр сынабы хомунумун иңе билген сагалата хасатны хигем сагалата мону була маны хам яха улахан көмөнү билен туран бихинар теңгөлелер олонхобут театра оңорор. Онна научный тон олонхо научный чинчер института, онтан сырдатыт төр Министерство культуры, он это самый-самый главный жоннор бу булана намнар буллая, нам администрацията өйөт. Номно холора билген намыңа бәтигер олонхолатым, олонхо жетигер олонхолан келлем, оны балтырайса олонхолабытым. Онтон хасын күнүгэр буллагана Хамаҕаттаҕа баран. Онно булан час түрден бес болбута. Онно кара-кара уһаан иһэр бит бэйт хатта. Бараны ким истери? Олоҥхону кимнээх истэ кэлэллэрий? Онтон хаачы солевой аудитория бу нэһилиэнньэ үксүн буллагана туохтар культура үлэһиттэрэ үөрэҕири эйгэтин олотучуталлар десятый быспыталлар уонна буллагана олохтоох фольклорунан дьарыктанар дьоннор. Били олоҥхо ыһыҕа буолар турар дьэ. Онон хибэстэн олох дириҥ интэриэстээхтэр эбит. Те билигин кырдык истэбит да олоҥхолуттан. Быһатырды. Дьэ биһиги билигин еще батык олороҕун дии. Олох тутта олорор үөрмиппин үөрмиккин баҕала. Барҕастаат та баҕай ботур олара дүйки көтөтөн истэҕэлэр дуоҕулар ата буоллаҕына сахалыы саҥалаах киһилии кэпсээннээх буолан кэпсии истэ. Анньа, анньа, иччилээтэр иччэм, тойонноотор тойонуом, аллара дойду артыгын, аспыппыт икки күннүк сиригэр, артык иччитэ, анжыгистэй тойон турар буолуоҕа, Тойонуом, тойонуом, тохтото тыырар буоллаҕына, тохтобокко бэриктэ биэрэн бараҥҥын, аара көтөн бара турар. Анньа, анньа, анжыгистай тойон туппутун ыыппыт, ылбытын ыһыктыбыт, идэлээх улуу күтүрэбэт. Анньа, анньа, анньа диэтэ. Незирин кытары бэйи тоқ кутутун ян сылгытыттан сетте сили сугуя тады бырахпыта сетте суон сылгы болон сүрен испиттен аллара дүдді артын чытаан жигистей тойон аппа жаппай қараңардас тотон хуп хап кынан истен истен бэйи кебит Тааны дойдуттан тэскилээн аллараа дойду диэки төбөтүн уһугунан аҥардаса дьулус гынан өрө көтөтөн холоруктатан бара турда. Ол курдук көрдө өтөрдөйөннаан испитин өйдүөн дьүллүн билбэтим арай доҕолор бэйэ киһибит атын атаҕын тыһа аҕа сатыыр өрө аабылаан эрэрин курдук абытайданан иһиллэр буолла. Һылгытын туйаҕын тыһа тоҕус толуу һылгы өрө тоҕо буурдаан эрэрин курдук тоһугураан иһиллэр буолла. Инньэрэ гынарын кытары аллараа дойду олохтоохторо тимик килээмпир ааннаахтар тимик килээмпир ааннарын кылыгырыччы хатаан кэбистилэр, таас дэриэспэ ааннаахтар таас дэриэспэ ааннарын ылы сап-саптан кэбистилэр, нарба хаҕан ааннаахтар нарба хаҕан ааннарын нарылаччы бүөлэнэн кэбистилэр. Итиэннэ буолан түннүк-түннүк айта түөттүү буолан түбүрүөннэн көрөн турдулар, үөлэ сүрү үстүү буолан үмүөрүһэн көрөн турдулар. О көрөн турдахтарына бэйэ киһибит дорҕоон холоруктугу уоллаах сипсиэр холорук сидьиттээх сирэйтэ сирэ уола сидьигинээн түһэ-түһэ хараҕытта хататыта хатыгастан түһэ-түһэ аллара дойду килбиэр киинин хабыллар хабартытын диэки ааһа көтө турда. Ол тиийэн тиксэн кэлэн баран уот оппут уот обурдан уу тула тутаан субу курдук тиэн үрээбит уону өлөн хоммут уон хоҥноро уол готом толдьо турда. Көр буама көр буама дөң сурулақ төрә қоллугық чаңнақ чабырғай. Итинник баататан ити билемеп Олох өссө даҕаны истэ олоруох Саҥа саҕалаан саҕалаан истэ. Исине өссө халган халган барын истэҕинэ инне белен били хайыллар абааһы бухтарын кытта охсуһаллар онто салгын уһуун да уһун бар. Итиэн үөрэппиккин эбит ту эбэтэр маннык тута хоһуйаҕын ду? Ити буланы барҕастаатта баҕай ботур диэн олоҥхону урут оскуола үөрэнэ сылдьаммын 11 класска хоруйан кэбиспитим. Онтукайым буланы аха сэттис класска бастаан сэттис класска сылдьан күн киһитэ көмүскэ сылаайыгыта алтын араас кэскил бухатыыр диэн хоруйбутум онтон улаатан бараммын уже өйбүн төйбүн тутан баран хоруйбутум онтон онтукайым сэттис сыл буолан баран 2010 сыллаах кинигэнэн таххыбыта. Дачы олох кэсэли көттө олох оҕордо болан барар. Онтон Отто ити дьон сэргэ холобура билигин бу маннык олоххо, бу билигин олох балысханнык сайдар олоххо маннык олоҥхолуургун төһөн тиһигэн истэллэрий? Оттон интириэһигиллэр аха. Холобура буланы күн бэҕэһээ ылырыны баһылай баһылай сыҥаран устуяннага олоҥхолотун исиннэрдэ ийэ тыл күнүн иһибэстэн онно буллаана балтараа час устулаах туратыгар олоҥхолоотум. Онно буллаҕына өссө оҕолору ханаммын хорох сюжеттарын көтөтөммүн. Онно манна рождение халбаттар. Хо, тоҕо мен көрдөхпүнэ сөбөтүк онурунан олороннор истэллэр. Онтон истэллэр гынан баран хорохто тулуйбакка тахан бараллар биллэн туран. Гынан баран дьэ 15-16 хас оҕо өйдөөн дьүллээн иһиттэ быһалаах. Отон олоҥхону истээччи холобура хайдах олоруктаабый? Ото хайдах олорору бэйэтэ баҕата. Хайдах да маннык киин гыммаппын. Ол олоҥхоһутта былыргы олоҥхоһутта били наһаа элбэх киһи мустан хааллаҕына бэйэлэрин саҥаларын куоттаран кэбиһэллэр эбит сап. Били ыллыы олороннор бары дьоннор эмиэ кэпсэтэ олороллор буллаайы. Ону маннык гынанна били маннык кулгааххын бүөлэнэҕин диэччэҕинэ бэйэн саҥарарын бэйэн кулгааххар маннык хайаан иһиллэр. Бу лиһин кулгаахтарын бүөлэнэллэр эбит. Ота эн бэйэҥ көлүөнэ дьонуҥ, бу бэйэҥ үлэннэхтэрин, эн биһиги үтүрүрүн битин, мин билэбин эйиги. Ыччат олоҥхоһутун общественный түмсүүлээхпит, эдэр олоҥхоһуттар республика эдэр олоҥхоһуттара 84 чилиэннээхпит. Ичи 15 сыллаах атаремиппит. Онно булана бүгүҥҥү туругунан чэ ол оҕуһун төт оҕо барыта биирдиилээн бөлөҕүнэн толорон бука бараларын аахтахпытына хэп. Онтон булана дьэ ол оҕуһун төт оҕоттон бэйэтэ чаас аҥаарыгар тиийэ толорор киһитин аахтахпына сүрбэттэн тахха киһи. Онтон булана бэйэтэ хас эмэ олоҥхону бэйэтэ үөрэтэн уонна буллаҕына кэрийэн олоҥхолуон сөптөөх дьоннор үс киһи бар. Ол холобура ол оҕоһон түөт киһитэ. Ону дьэ бу дьоннорбут үүнэн улаатан таххаларын саҕана биһиги критерий олохтуубутугар бу саҥа экспериментальный проект бигэ тирэх буола тоҕо этэгин чахчы маннык кыаллан сөп эбит да былыргылыы нэһилиэктэринэн былыргы олоҥхоһутта курдук кэриэһэ дьон олоҥхолуохха сөп эбит дуо диэн бу вопроска эппиэттээтэхпитинэ биһиэхэ аныгы олоҥхоһуттары сыаналыыр критерий буолар. Бу киһи олоҥхоһут буолла дуу, буолбата дуу диэн холобура буолуон сөп. Эн бэйэн наука кандидата буолбутун. Буолан 2017 Кандидатскайгын тоҕо көмүскэбиккин? Кэккэлэтин этиигэ. Олоҥхо тылыгар эпическэй формалар уонна эпическэй тирадалар улаата буллаҕына олоҥхо тылын өһүн хоһооно били туллан турар тутааҕа кэккэлэтэн этии буолар. Улаата буллаҕына маннык диэн. Холобур, бухатыыры ойуулуһарга киһиттэ кириһин ордук, сахатта саалынан ордук диэн били кэккэлэтэн хас эмэтэ маннык этиилэри тэҥҥэ туттан. Ону олоҥхо хамай туллан турар тутааҕа ол эбит. Ону баһылаатаххына олоҥхо уус тылын баһылыахха сөп эбит диэн. Аха Холор бу маннык олус элбэх киһи олоҥхоҕо түмсүүтүгэр сылдьан, бу маннык нэһилиэктэринэн сылдьан олоҥхону истии искусствота дьэ хайдан эрэрэ өссө ата хайдан буолуо да сүргүтүллэн эрэрэ биһиги истиэххэ олус үчүгэй уонна нэһилиэктэрин ыртаан Юра Борисов атах соболоҥун төлөөтөргүттэрэ тиийэр. Кини доҕоттор биһиги биһиги түмүктүр түһүмэхпитигэр хайаан даҕаны ыалдьыттар бу бары эһиги ыйтыыларгытыгар хоруйдуохтара WhatsApp-ка миэттэн ыйтыылар киирэн эрэллэр. Ону таһынан улуу спорт икки тыһыынчалаах сертификата кимиэхэ барар эбитий? Ону бастакы ыыппыт күндү көрөөччүбүт хоруйугар биэриэхпит. Оттон олоргор маннык атахха не хайыгын да? Киһи маннык өрөлдөнө атаҕа кэлчэр эбит. Маннык биир түзүгэр Күндү көрөөччүлэрбит, өссө төгүл үтүө кэһэнин биһиги түмүктүүр түһүмэхпитигэр киирдибит уонна дьаманна олус элбэх хоруй бөҕөтө кэллэ. Хөп булу хоргутун ыытын бүтүн диэххэ. Бастакындан ыыппыт биһиги көрөөччүбүтүн оттон бу манна быһаардыбыт сөп. Ону хатта манна биһиги ыалдьыттарбытыгар олус элбэх ыйытыы бар этэ. Ону билигин биһиги ыйытыыларбытыгар киирэммит оттон күндү көрөөччүлэрбититтэн күндү көрөөччүлэрбит ыйытыылары хоруйгу билигин биэртэлиэхпит. Ол курдук, бастан турантан биһиэхэ бу ГИС технология, ГИС дии, ГИС технологияҕа ыйытыылартан биһиги барабыт. Ол курдук, бэрэ. Бу били бастаан үөн көйүр туһун эппиппитигэр кыһын үөнү хантан булуохпутуй кыһыммыт уһуна бэрт буоллаҕа дии диэн эмиэ санааларын этэллэр эбит. Үөнү саха сиригэр сиир кыллыбаты буолуо аҕыс ый кыһын ханта хайдах хостоон сиэбит онно эрэ тиийбэтэрбит ханнык диэн. Ото кырдьык онно эрэ тиийбэтэрбит ханнык. Сахам сирин минньигэс этин сиэбит ордук үөнү-көйөрү сиэбэтэх киһи Чурапчыттан диэн Павел диэн ыытар. Кыбытык оҕуруонан иистэнэбин, вышивкалыыбын, кыралаан лобзигынан оһуор быһабын диэн Нам улууһуттан, Намыттан Вера Васильевна Колпашникова ыытар. Көрүче билип киэһэҥи дьарыкка бэйэлэрин санааларын үллэстэллэр. Мен иллэн кэммэр хаһыаттарга статьялары хуруйабын диир, оҕоһун биир сылтан ону тэҥҥэ хоһооннору хуруйарбын сөбүлүүбүн. Кэргэним Галина Петровна Никифорова истэннэрин истэнэрин сөбүлүүр. Коронканан баайар вышивкалыыр, Сулуэт ателье истэннигинэн үлэлээбитэ билигин, иккиэн пенсия олоробут лэгэнтэй тиитэ ыытар. Ити панорамный диэн ыйпыппытчи. Аха, уонна бу барытын бүтэрэн баран киэһэ сөбүлээн дьарыгым кылынан өрөн сэлээппэлэри илиибинэн тигэрбин сөбүлүүбүн Сунтаар Элгээйтиттэн ыыталлар. Уонна манна эйиэхэ гиска ити кэлбитэ. Геомагнитнай диэн зоналары определяйдыахха сөп тутуймааны хочотугар диэн баһарыкка сөп диэн Геомагнитный зоналар. Геомагнитная зона диэн. Интересный вопрос. Геомагнитный зоналары ол туһунан чинчийинери истибэтэҕим. Ичэриде гистан атын болду. Атын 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 эйгэ геомагнитный туһунан прибордарынан быһараллар. Диэн Бу оҕо технопаркатыгар хайдах суруттарабыт диэн ыйталлар. Онтон биһине технопарк буллаҕына Кирова уонаҕыһыгар улусса оҕо айымньытын да барыһыгар бар бастакы этээскэ онно киирэн тиийэн онно хуртарыахтан хөп. Ким баҕар хуртарыахтан? Ким оҕолор хастарыттан хастарыгар диэри? Бэс класстан аҕалаан хуртарыха. Мин докумуоннаах сирбин олохтоох дьаһалта мэччиэрин гынан кэбиһэн баран атын сири биэрбэт буоллаҕына мин хайдах буолабыный дииллэр. Ичи технологиялар сыһыана суох дии. Отон кини улахан сыһыана суох даҕаны ол гынан кадастрга киирэн эми көрүөххэ земельный кадастрга киирэн бэҕэт эргитин эми көрөн эбии баҕар туора туһалааҕы булуоххут. Ол аты холобура бу сирин кини чолкел быттар духуохта диэн кини онно көрүөн сөп да? Эмиэ көрүөн сөп аха. Киирэн онно хас биирдии тугун собственнигин кытта уһуруйаллар информациялаан. Ульяна Михайловна, ити биһи эпиппит да буоллар төһө өр оҥордуну ити мин итини кинник тырхады билсэбини диэн уруйаллар. Миигин кытта бассаапка телефонунан уонна инстаграмҥа эмиэ баарбын. Онон билсиэхтэн өр. Оны тугуйтла дии? Ато хадда билсэбити диэн төһө өр оҥорду диэбит. Икки хыл курдук. Икки хыл оҥорду. Түс сүс тыһынча диэн наһаа элбэх эбит, оччо элбэх оҕуруо биһиги кусубитир атланар дуо диэбит. Атланар, ханна эмэ ыһыттарбыннар, оҕуруо атлаайдьабыннар. Онна туох, манна биһиэхэ атланар. Или хакастаан ылыаххытын сөп гынан баран хакастаабаппын, потому что хакастатаххын араас киһи баҕарбата оҕуруларын ытан кээһэллэр. Оны өҥүн дьүөрэлэгир хайдах гынаҕын иччоҕуну бэйэн олох хайан да көрүөххүн наада. Көрүөхпүн наада. Вот мин онтон нугу мин хөбүн дүүбүн. Атын дьону хайдах мин көрөн тутан хабан амсайан көрдөхпүнэ бардын хөбү. Диэм курдук. Бу наһаа элбэх хоруй бөтө киирбит сеп ол быһыгар ичи Юра гени манна итии бар этэ. Тугунан туох ити ус бер бу манна жерте ичи билет устуу тематыгар этэ хэ. Аха. Туохха эмит устан үйэтитэҕин дуо ити олоҥхоҕун диэбиттэр. Аатын хоох. Пока хоох. Ото тоҕо дедеген били. Ото онно манна хин устан хайыллар хэп. Быстах остох. Атак толорук толоро иликпин. Тоҕо дедеген камераны нералыдым да хараады толгуйбутунан киирэн тылбын уннубутунан куллубутунан киирэн барабын үлэһин. Хадда қара тугу хоох. Көдьүүһэ суох баар кэннигэ кыдьан олороммун уруттарыам дии. Хата толбон биэриитигэр элбэҕи успейдаан кэпсээбит киһи буолан биэрдэ Юрий Борисов диэбиттэр. Эти олоҥхо түргэнник хаҥалар. Түргэнник саҥа чабагахтыгы үөртэр. Оҕону осена олоҥхоҕо хуйдахына бары туга барта хайдар. Өйүгэр тутар дьоҕура, саҥарар дьоҕура, ырыа тоҕо сонор ыллаан да барыахтарын сөп. Ол аты билигин биһигини түргэнник саҥараҕа диэн этэллэрэ арыйда туох эбит Бу билиҥҥи кэм дьоно уотах ол аты уруккаттан оннук буоллаҕа. Бу аны булан били олоҥхоҕо тэтимигэр түбэһэн. Холобура киириитэ бытан соҕустук барар. Онтон били тыҥааһыннаах соҕус үтүтүн түргэн түргэнник кэпсииллэр. Онтон булан дьон нус-хас олохторо нус-хас буолла эмиэ нус-хас баран кэпсээн оннук били уларыта сылдьар. Наар биир тонунан буолбут. Интонациятын уларыта. Интонациятын уларыта сылдьар. Сөп. Олоҥхо түмсүүлэрин тэрийэргэ туох нааданы диэн ыйытабын диэбиттэр. Аа, онтон баһаалыста кэлэн биһиэхэ чилиэнинэн киириэххитин сөп, олоҥхолоон холонуоххутун баҕара буллаххытына уонна 10 аҕаскытыттан 35 кэтиэрдилэ хаастаах буллаххытына. Ыччат олоҥхоһут. Аха, барытын суруллар биһи через Министерство юстиции барытын регистрацияламмыппыт, инньэ барыта официально. Олоҥхоһут эдэр киһи олоҥхо дойдутугар кэлэ сылдьыаҥ дуо, атах соболоҥун төлүү сатыа тибит Сунтаарга диэбиттэр. А, Сунтаарга олоҥхолоон сылдьыбытым оҕо сылдьаммын. Ону олоҥхолооҕор игин быра сылдьыбытым. Никандр Прокоповичка уһуллубутум өссө Тимофеев уһуйааччы олоҥхо. Кэлиэҥ да дииллэр өссө. Ээ, барыахпын хаппаа буолла, кэнники гынан баран. Бу олоҥхо ыһыаҕын бүтэрэн баран дии. Олоҥхо урут араадьаҕа кэлэр оннооҕор Өлүөхүмэҕэ истэрбит диэбит. Тоҕо оннооҕор Өлүөхүмэҕэ тэн истэрин наһаа үчүгэй. Өлүөхүмэҕэ араах диэн этэллэр бу. Отон итинник улуустарынан олоҥхону сөбүлээн истэр дьон диэн бааллар да? Аны ким билэр барытыгар тэҥэни. Ото хата бит уолу именно ону били анализтан көрөхүнэ була бил маннык диэн этен кыах суох. Тоятыгын оҥоһулла илик булла дии. Саҥа хагалаан тахпыт. Сөп. Бу Ульяна Михайловна мастер-класс биэриэ дуо диэбиттэр. Биэриэхпин сөп буолла дии. Ону хайдах ханна билсэллэрий? Туох хайдах эбит олар бисерный лапканы кытта көстөн баран онно оҥоруохха эбит. Оны инстаграмынан блогтарын сөп була дии. Инстаграмынан блогтарын сөп. Бар була дии. Бу манна короче нахал бак ити берен кебеммит барына барты ити булан қалды. Юрий Петровичка ситиһиилэри олоҥхону тарҕатарга чинчэргэ төһө тустаах специалистер үлэлииллэри холобурга этнопедагогика, этнопсихология хараҕынан. А, эти этнопедагогика, этнопсихология дьаккадылар. Эти саҥа олоҥхо институт, научный чинчийэр института бастыҥ олоҥхо педагогикатын үлэлии школалары кытта бу быйыл кыһын соглашение түһэрсибит. Ол курдук буланы Бүлүү Тааһаҕара, Таатта Тыараһата, Мэҥэ Хаҥаластара орто оскуолата уонна Кэбээйи Мастаах орто оскуолата. Ону була ол кинилэр опыттарын биһиги буллаҕына республикаҕа атын оскуолаларга тарҕатыахтаахпыт диэммит сөбүлэҥмит сиэринэн ис хоһоонуннук дьэн. Ону була кинилэр була бастыҥ передовой школалар, ол ата була олоҥхону Араас предметка литератураҕа, тылга эрэ буолбатах, химияҕа, биологияҕа, оннооҕор математикаҕа кытта иҥэрэннэр олоҥхо методикатын үөрэтэллэр эбит. Ол ону тарҕата тустаахпыт диэн. Ону че туһаанна дьоно кэлэн билсиэхтэрин сөп олоҥхо институтуттан. Ону үлэбитин үлэлэһэн саҕалаатыбыт. Сөп. Ульяна Михайловна тоҕо чуһулаан оҕуруоннан оҥороҕунуй дииллэр. Отон оннук араас тугу боруобалаан көрбүтүм. Били пенсия таххан бараммын, онтон оҕуруоға кэлэн бараммын, оҕуруону даже оҕуруобун наһаа сөбүлүүбүн, онон оҕуруоға тохтаан тохтоотум. Онно этэргэ дылы мин уруһуйдуур булдаам кыратык инньэ гынаммын уруһуй игин тугунан оҕуруоға баран хаалым, типа картиналар оҥорорго. А так этэбин дии, ол ымсыырабын гынан баран аны туран этэргэ дылы ол пенсия таххаммыт иһин саас ыраатан хаалбыт курдук. Атына барарга дии. Атына бир итинтеге салгыр булан диччи. Тыктын аргыбын онно сөбүлүүбүн айас. Оҕоролорбун көрө-көрө үөрэбин айас. Хомуйарбар да үөрэбин. Моисей, бу ГИС диэн технологиянан сирбин докумуоннатар бар хайдах гынабын диэбит. Тренер вопрос. Аны буллаҕына тустаах биһиэхэ туох бар департамент геодезии и картографии диэн аны мизо онно билсин олорго олор онон дьарыктаналлар Росреестрга онно иннанна чинчийэр киһи ол туһунан этэр докумуоннар оҥорорго хайдах гынара кэпсииргэ Отон хим бир билет эргалы дьоҥҥо чугас бу имин сири докумуоннаты еген холор иче үчү кэпсээбитин ол курдук ол иһин иче итинник иттүгэр ити элбэх бар эбит сөп. Чэ уонна билигин бу онньубутугар түмүккэ киириэхпит. Эһиэхэ бүгүн кэлэн ыдьытаабыкытыгар махтанабыт. Онотон өссө даҕаны үлэҕитигэр олох ситиһиилэри бүгүн оттон олус дьикти дьарыктаах дьон буолун билдигит. Бу оҕуруонан истэнии диэн, хаҥа технологияны баһылаан диэн, бу биһиги олоҥхобутун сөргүтүү диэн, онон бу курдук үчүгэй дьарыктаах дьон өссө элбии туралларыгар баҕарабыт. Оттон дьэ билигин биһиги манна кыайыылааҕы баһарыахпыт сөп. Кыайыылааҕы баһарыахпыт, онуоха дьэ олус элбэх хоруй бааллар. Арааны балык диэн балык диэбиттэр, теплопун диэбиттэр, эһэлэр диэбиттэр, тигрдар диэбиттэр уонна өссө таба этэ тоҥ балык диэбиттэр, будкаҕа таба эмиэ баар диэбиттэр, дьабы кэллэ быһылаах. Бу хахайдар бааллар диэн хоруй баар. Икки аҕыс чааһы сүрбэ мүнүүтэ аһы тэрийбит. Бу маны көрдөрүөххэ көрөөччүбүтүгэр чугаһатан уонна нүөмэрэ быһыдьар. Ото бу маны нүөмэрин бүтэһигин көстүбүт буолуо диэн аһа персональный данные была ди. Биир көстөрдө. Хахайдар бааллар диэн, онон дьэ бу билигин биһиги онньубут кыйылаҕа буолла. Манна онньу кыйылаҕа буолла диэн хуруйуохха. Уонна киниэхэ тон Аны биһи кайан эрибэп булахпытчы хандах даҕаны. Онньу кыылаҕа буолбут нүөмэрбитин оттон биһиги эҕэрдэлиибит. Ол курдук аҕыс 964 диэн Билайна Бенинах, ону 0959 нүөмэринэн бүтэр. Көрөөччүбэр эйиэхэ эҕэрдэ буолуохтун. Уонна бу улуу спорт диэн маҕаһыынтан бу хахайдар бааллар эбит диэн бэлиэтээбитиҥ иһин бу бирииһи эйиэхэ туттарабыт. Өссө даҕаны бу курдук онньуга көхтөөх буоларын диэн баргытын күндү көрөөччүлэрбин ыҥырабын. Бу Туймаада ат-эргин киинигэр баар улуу спорт маҕаһыына эһигини кэтэһэр уонна биһиги онньубут кыайылааҕа бу бирииһи сүүйэн ылар. Аха Күнү көрөөччүлэрбит, манан биһиги биэрибитин түмүктүүбүт, бука барыгытыгар болҕомтоҕо тиһэн махтанабыт уонна эһиэхэ иһитиннэрэбит. Аныгыскы нэдиэлэҕэ Сахалиҥҥа Азия оҕолоро норуоттар иккардыларынааҕы кыһыҥҥы бастакы оонньуулар буола туралларынан сибээстээн биһиги тахсыбаппыт. Онон биһигини сүтэримээриҥ, биир нэдиэлэ биһиги сынньанабыт, эһигини сынньатабыт. Онон хайаан даҕаны онтон кэлэр нэдиэлэҕэ көрсүөхпүт. Дьоллоох буолуҥ, көрсүөххэ диэри.